Lu main yang bener deh. Ih, gua main bener, Rip. Main gua dilirisin mulu, mentang-mentang gua main nggak bisa. Atau emang lu main nggak bisa tuh. Lu mati lagi terus sama gua. Tuh. Mana orang gua yang jalan. Anggur punya dia yang dipencet. Tuh, kan kagak bisa itu main. Nyolot amat lu. Ci. Emang lu main nggak bisa. Lu jangan begitu deh, main lagi nih. Ya udah tuh, ayo main, Ci. Marah-marah ayo. Tuh. Woi, J, pada recet aja lu malam-malam. Emang lu pada ngapain? Tuh, si Dede mainnya curang. Ci, pan lu yang nyalain gua. Tuh emang lu yang curang sih mainnya. Atuh lu yang mainnya nggak bisa, diinjek kagak mau. Nyolot ya. Ci, kagak, udah tuh main lagi. Wow, cuman permainan apa direcetin? Udah bulan puasa juga. Setan daripada diketin, lu gantiin setan. Tuh, dengerin. Ci, pan lu jangan nyalain gua. Atau emang lu mainnya curang? Ci, atuh lu yang mainnya nggak bisa. Buset. Baru juga gua bilangin. Udah pada recet lagi aja. Udah lu gua ke depan dulu lah. Ci, mau kemana bang? No, ke depan. Mau ngebukain ikatan setan. Biar nemenin lu tuh pada di situ. Woi, Rip. Bagaimana ini? No, setan ikatannya mau pada bukain. Lu sih. Ci, pan lu nyalain gua lagi ya. Lu main ludonya curang. Atuh lu main gak mau diinjak bagaimana? Lu main lagi nih. Ci, enggak lah, gua enter kalau setan kemari lu. Ajak main ludo. Ci, takut gua. Dek. Dek. Apa lu udah lihat ya? Nah, kekelebatan, Dek. Ah, bodo amat udah nih main Tuh, lagi. lihat, tuh, lihat. Enggak, udah main lagi nih. Dek, tadi apa tuh kekelebatan ayah? Ah, lu mah bilang ya takut main sama gua. Beneran? Ya, kayak gua. Dek. Noh, lihat di belakang lu, noh. Ah, apaan? Noh, lihat, noh. Mana lu? Nggak ada apa-apa. Tadi. Tuh dia bilang lu takut, main jemput-jemput aja kalau gua. Udah main lagi nih. Siapa itu? Lah, perasaan gua doang kali lah. Udah main lagi. Kenapa, Dek? Enggak, bukan apa-apa. Tikus kali lewat. Woi, Rip. Itu apaan ya? Woi, Rip. No, dia tarik kekelebatan aja. Apaan? Tahu, dia tarik kekelebatan aja. Takut gua, Rip. Ugo tadi lu lihat apa? Tahu. Gua bilang juga tadi apaan tuh? Lihat belakang. Serem. Wah, Ci. Gimana lagi nih? Woi, Rip. Udahan yuk. Udahan apa lu? Udahan, Rip, mainnya yuk. Udah, ayo pulang. Perasaan gua ngenakin. Buset, ngajakin pulang. Nih, lihat jam berapa. Ntar lagi sahur, kita bangunin. Siang ayo, geter-geter ngajakin begadang. Udah jam segini ngajakin pulang. Sudah pulang lah. Ntar lu dicekek setan pentin. Ih, lu kan jadi nakutin gua, Rip. Tuh gua jadi takut. Makanya kalau takut sini ayah. Udah meremin mata lu tuh sini tidur. Takut-takut pengen pulang. Jih, kalau si Dede tidur mah, gua main sama siapa ini? Lah, gua main sendiri aja lah. Tuh, bukan itu tadi lewat. Cih, perempuan. Pok, mau kemana malam-malam? Cih, tuh bukan sombong amat dipanggil ngajak nyautin. Dek, Dek, bangun dah. Apaan lu? Perempuan, no. Mana panggil ngajak nyautin? No, depan no, no. Nah, lu mah ada-ada aja malam-malam begini mana no, ada lu perempuan? No, mana? Nggak ada no. Mana perempuan lu? Lu mah ada-ada aja, malam-malam juga. Mana itu nggak ada. Tadi mah ada beneran, demi Allah ada tuh tadi. Ah, udah gue tidur lagi lah. Cih, itu perempuan bukan ya? Perasaan perempuan itu. Cih, jangan-jangan itu tadi yang lewat setan pontin kali. Lah, udah lah, setan-setan. Udah gue main ludo lagi lah. Cih, ngapain orang? Gua temenin lah. Cih, itu Ludo jalan sendiri. Dek, Dek, Ini ludah gue jalan sendiri. Apaan lagi lu? Apanya? Tuh lihat deh tuh. Tuh kan jalan sendiri. Apanya jalan sendiri lu? Tuh lihat. Apanya dilihat? HP lu error kali. Cih, orang gue beli HP baru itu. Tuh. Ah, bodo amat Trip lah. Gue malah ngantuk gua, lu tidur aja lah gua. Ini anak kepercayaan. Nah, kain. Bisa kentut itu. Nek, lu kentut ya? Apaan lagi lu, Rip? Lu kentut. Tadi nyalain gua mulu. Lu kentut ya? Sama kentut, gua tidur. Tadi beneran ada kentut. Ini bukti bau. Woi, jangan-jangan kali. Jangan apa? Yang tadi lu ngomong. Setan buntin. Iya kali. HP gua tadi mana itu? Ini dia nih, dia no. Cih, kok lihat? Mau kemana Pak malam-malam? Lu ngapain malam-malam di mari ayah? Bukannya pulang. Ini kita po buat bangunin ntar malam sahur. Makanya kita pada begadang di mari. Ya udah ya, gua mau pulang dulu. Cih, tumben itu Polia kalem amat. Biasanya ngegas mulu itu dia. Aduh. Wah, lu ngomong siapa, Rip? Polia tadi lewat. Mana Polia? Tadi lewat. Emang ada yang lewat? Iya, tadi tuh Polia lewat situ tuh. Kalem biasa lu. Woi, lu ngapain? Berdua ngerumpi ayah malam-malam. Gak kayak nenek-nenek ayah tuh anak ngerumpi ayah. Buset, itu Polia, Rip. Cih, iya itu Polia. Yang tadi siapa itu lewat? Lah tahu, orang gua tidur. Woi, receh tayan ya anak malam-malam. Ntar gue siram-siramin lu. Cih, Pok, tadi bukan Po udah lewat? Lewat pala lu ijo, orang dari tadi gue cendak ke Maya di jamban habis berak. Cih, beneran Po, tadi Po lewat. Cih, jangan-jangan yang tadi. Yang tadi apa yang ini nih setannya? Cih, bangsa Sunda nih anak, gua dikatain setan. Wah, lu. Cih, mau kobok-kobok aja muka kita, dikira muka kita kobokan kali. Lu sih ngeloncong, gua main kata-katain setan aja. Cih, kok bawa tai? Pok, emang Po habis pegang apa bawa tai amat ini? Barusan gua habis cebok. Buset, pantesan.